Sin hablar mucho, siempre dando resultados. Fingazo 61. Todo el mundo a cantar ese 61. Fingazazazo 61. Eso no es nada. Todavía faltan dos premios en mayor. Así que todo el mundo, pero todo el mundo a cantar ese Vingazo 61. Aquí no se anda adivinando, aquí no se anda perdiendo el tiempo. Vingazo 61. Señores, todos estos premios que le voy a entregar el día de hoy, el día de mañana, o mejor dicho, todos estos días, es para que pueda conseguir el dinero de pagar la inscripción para la gran oferta Navidad para el Pueblo de este próximo viernes 13 de diciembre. ¿De acuerdo? Así que póngale ojo a todos estos premios que le estoy entregando. Póngale ojo a todos estos premios que le estoy entregando para que pueda conseguir ese dinero. ¿De acuerdo? Así que todo el mundo a cantar ese Vingazo 61.